l'autuno, che stagione meravigliosa. La stagione perfetta per il gravel. Ah, che bota! Sì.